Lobmung 51. Nakar sanwi surimani. O Kaitor, nini paiphlaiya hamjakma bai ano khairokjadi. Nini khairokma kwbangma bai ani samung chayarokno huwi paidi. Ani samung chayano suwi khibidi. Ani sumsokno suchajadi, tamni hwnba ang ani samung chayarokno saui mano. Tei ani sumsokrok ani bwskango phang phang. Nini thani katswi nini thani ang sumsok khlai kha. Nini mokol bai sitrajakmano'-no khlai kha. Hakhe nwng majra sakhlaima le soi se, tei nini buj thumma bo srai srai. Au, ang le chaya khe se achai-o. Amani ogo chujak phuru'-no ang sumsok gwnang. Nwng le bwkha bisingo kubuino ton rwna hamjago. Aboni bagwi ani bwkha bisingo simung phrwngjadi. Hisop bai ano suchadi, hakhe ang kwthar wngnai. Ano sudi, hakhe ang kothor bwsapni slai kuphur wngnai. Ano bwkha srangma bai tongthokni kok khna rwphidi. Nwng bai sukrupjakma bekrengrok bwkha srang thung. Ani sumsokno ta naisik sidi, tei ani samung chayarokno huwi pa sidi. O Kaitor, ani bisingo bwkha kuphur snamjadi, tei ani bisingo kwtal tei soi bwkhano rwdi. Ano nini bwskangni ta rwkhlaijadi, tei nini Phola Kwtharno ani aroni tlangwi ta paijadi. Nini mwthangmani tongthokno ano rwphijadi, tei nini muchungtwi tongna muchungnai bwkhano rwui ano songchadi. Hakhe ang samung hamya tangnairokno nini lamano phrwngnai, tei sumsok gwnangrok nini thani kiphilnai. O Kaitor, o ano mwthangnai Kaitor, ang thwi kochok rwmani ano phiyok sidi. Hakhe ang khorang kotor khe nini phiyokmungno twiwi rwchapnai. O Subraiyung, bukhuk kiyok rwdi, hakhe ang nono lobwi mannai, tamni hwnba nwng ratharwi yapharmarokno bwkha phurjakya. Tamni tumung ang sogwi yapharmung yaphar khebo nwng bwkha phurjak glak. Bwkha kwbai bwkha bai yapharmarokno se Kaitor yachago. O Kaitor, nwng bwkha kwbai khairoksusuk bwkharokno khibi glak. Nwng Siyono kaham muchungma bai bini kaham khlai di. Jerusalemni chokdeualrokno tisa phidi. Aphuru khe soi khe ratharwi barokmarokno, sogwi yapharmano tei bebak sogwi yapharmarokno bwkha phurjaknai. Aphuru khe nini haya-o musuk chwlarok barokjaknai. Amen.